Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak kados nggih. Ibu-ibu sik meneng sik pangling iki penceramah apa sing tukang ngeterno akuan iki ngoten. Kula ulangi malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqi wa mas'ud. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Hadratal mukarramin, para alim ulama, para tokoh masyarakat, wa nakhussu bidzikri kepada pengasuh pondok pesantren Darul Uzlah. Dalam hal ini adalah Kiai Mahfud Sarmat atau Allah umrohu wa nafa'ana bi ulumih amin Allahumma amin. Kepada segenap bapak-bapak wali murid dan wali santri, ibu-ibu, mbak-mbak nggih. Niki langkung kathah ibu-ibu napa mbak-mbak ini nggih? Mbak-mbak nggih. Kok semerep? Niki kula ningali teng ngriki niki kok pun mambu parfum. Terus biasane lek pun mambu parfum niki akeh arek wedok nome. Sebab napa lek wong wedok sing sepuh-sepuh sanes mambu parfum tapi mambu minyak sing gawe tukang urut pijet niku biasane. Napa GPU? GPU nggih. Alhamdulillah niki sakderenge kula memperkenalkan diri nggih, kersane mboten disalahpahami. Wau kok ketinggalane kathah sing gumun ketinggalane. Nggih, kathah sing gumun. Iki kok cek nome kok sik saumurane anakku, ngoten misale. Mungkin ibu-ibu wonten sing kerentek pisan, wah iki ketoke tepak dijodohno karo anakku. Mpun ngoten nggih, Bu? Mpun ngoten. Kula alhamdulillah sampun nikah, sampun kagungan yuga, Bu. Nggih. Dadi insyaallah pendaftaran sudah tertutup niki hitungane. Lah niki pendaftaran sing dereng tertutup niki mas-mas niki padha guyu kabeh. Paling kerentek wau teng atine. Kula napa ustaz dipromosikaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita dipertemukan wonten majelis yang insyaallah penuh barokah niki dalam acara pengajian umum dalam rangka halal bihalal santri pondok pesantren Darul Uzlah. Terus terang kula nderek bingah, estu kula nderek bingah. Sebab nopo? Sebab awake dhewe kempal wonten setunggal majelis mirsani hasil-hasil kemampuan dari anak-anak kita ada pada majelis yang insyaallah penuh barokah niki. Kula sangat mendoakan semoga ilmu yang didapatkan oleh putra-putri jenengan ada di madrasah niki menjadi ilmu yang barokah dan manfaat. Amin Allahumma amin. Sebab nopo Pak? Pondok pesantren, pondok pesantren ini bisa dikatakan sebagai salah satu lembaga yang konsisten menjaga nilai ahlus sunnah wal jamaah. Salah satu tanda bahwa lembaga niku menjaga betul terhadap ahlus sunnah wal jamaah niku nopo? Niku menjaga terhadap nilai sanad. Nilai apa? Nilai sanad. Menawi dawuhipun salah satu ulama Abdullah bin Mubarak, laulas sanad laqala man syaa
masya'a. Kalau seandainya tidak ada sanad, maka siapapun orangnya akan berkata apapun. Sakniki ngapunten nggih Pak, sakniki ngapunten. Bisa dibilang kalau ngobrol soal matematika, mungkin banyak orang yang nggak berani bicara. Ngobrol soal kedokteran ini mungkin masih banyak orang yang nggak berani berbicara. Tapi kalau sudah berbicara soal agama, soal tentang ilmu agama, niki sinten mawon niki seolah-olah koyo ahli dalam bidang itu. Awak dewe coba tanglet misalnya nggih. Misalnya awak dewe ketika bertanya, "Pripun niki? Azan niki kok katanya speakernya diatur kali pemerintah." Jenengan tanglet teng tukang becak niku lho nggih. Niku langsung paham, "Oh iya, pemerintah iki saiki ngene. Iki padahal ndek agama." Seolah-olah itu tahu. Ya. Dan apa? Dan ketika berbicara soal ilmu yang lain, kadang orang kurang berani berbicara. Lah ini makanya seperti kata Abdullah bin Mubarak, kalau ilmu sudah sifatnya sekarang itu kan ilmu ini pun overload ya Pak. Bahkan kalau dawuh dari salah satu Habib Muhammad Amin niki berkata bagaimana? Berkata bahwa yang dibutuhkan sekarang ini tidak cukup ilmu, yaitu yang kedua ada lagi yaitu murabbi. Murabbi niki nopo? Orang yang mendidik terhadap kita. Dan niki mangkane nggih. Mangkane nopo mangkane Masya Allah zaman sakniki niki nggih. Zaman sakniki niki bisa dikatakan awake dhewe golek ngapunten nggih, golek ilmu nopo mawon teng HP niku kena Pak. Ya kan? Kalau kita yang kita cari itu hanya sebatas ilmu, lah niki niki teng HP niki nopo sampun kena. Makanya orientasi kita atau yang kita tuju itu sebaiknya bukan cuman mendapatkan ilmu saja, tapi juga mendapatkan akhlak atau adab tata krama yang baik. Bahkan ngeten nggih Pak, kalau boleh kula berpendapat, kalau kita untuk zaman sekarang kok cuman mengandalkan ilmu tanpa disertai oleh akhlak, itu nggih. Tentu nopo tentu regane tiyang sing berilmu lek mboten wonten akhlake niki masih kalah kali regane HP. Sebab nopo HP niki sak juta golek jenenge nopo mawon, golek keterangan tentang ilmu apa saja itu ada Pak. Tapi apa? Tapi HP ini tidak tahu caranya berakhlak itu bagaimana. Nopo malih sekarang salah satu yang perlu kita perhatikan ya. Sekarang salah satu yang kita perhatikan itu terkait perubahan tatanan yang ada pada zaman modern niki. Misalnya ngeten nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Zaman siyen niku ngrungokaken radio mawon niki pun seneng. Zamane bapak-bapak niki nggih, ibu-ibu ngrungokaken radio lagune Roma Irama niku pun senenge niku mboten karuan. Itu tahun 80 atau 90. Tahun 90-an mulai bergeser ke apa? Ke televisi. Arek cilik-cilik mungkin sing saumurane kula niku nggih, pas ketika hari Minggu lihat kartun Shinchan, Doraemon niki pun seneng banget. Sampun seneng banget. Akhirnya perlahan yang namanya radio ditinggalkan. Selanjutnya terus berkembang, habis dari televisi kita pindah ke komputer, internet, warnet niku nggih. Akhirnya pas ketika ada warnet tiyang niku rata-rata uripe teng warnet mawon nggih. Lalu apa? Lalu TV sama radio mulai ditinggalkan. Baru sekarang warnet nggih, warnet sampun mboten wonten sekarang sudah pindah ada di handphone. Nggih napa mboten? Bahkan menurut salah satu penelitian nggih Pak, anak muda zaman sakniki 5 menit mawon mboten ningali HP niki pun penasaran pun. Nggih napa mboten? 5 menit, waduh sapa ya menawa ono sing WA aku, padahal enggak ono padahal. Lah ini ya, ini karena apa? Karena kita
kita dipaksa untuk beradaptasi atau mendidik anak-anak kita sesuai dengan tuntutan zaman yang ada. Seperti dawuh Sayyidina Ali niku napa? Janganlah kamu mendidik anakmu sesuai dengan didikan yang dibutuhkan di masanya engkau. Tapi apa? Tapi kalau untuk mendidik anak kita itu seharusnya dididik dengan zaman yang sesuai dengan apa yang terjadi pada anak-anak kita. Lah terus pertanyaannya sekarang, bapak-bapak, ibu-ibu, pertanyaannya saat niki, setelah dari handphone kira-kira bergeser kemana? Awake dhewe kan mboten nyongko, mungkin 10 tahun yang lalu kita nggak menyangka. Kalau apa? Kalau mohon maaf, kita tahu aktivitas dari presiden. Bendinone presiden iki ya opo? Bendinone misal artis-artis, pemain sepak bola niki bendinane ya nopo? Kita tidak membayangkan, tapi sekarang kita bisa tahu, bahkan yang memberikan tahu informasi itu dari orang itu sendiri. Lah niki nopo kira-kira 10 tahun engkas yang mungkin tidak bisa kita dapatkan atau yang kita prediksi itu apa? Jadi makanya ada Pak, ada salah satu prediksi. Lek nopo lek ke depan 10 tahun ke depan itu ya ada yang menggantikan HP. Yaitu apa? Yaitu wonten Pak. Nopo semerep jenengan? Nopo ibu-ibu semerep? Memprediksi 10-20 tahun ke depan diprediksi kita akan ada di zamannya robot. Zamannya nopo? Robot. Bahkan tahun 2018 kemarin niki nggih. Tahun 2018 kemarin niku wonten ada robot pertama perempuan yang namanya Sofia. Nggih. Robot pertama yang namanya Sofia, buatan Jepang. Itu pertama kali diakui sebagai warga negara Arab Saudi. Ayo Bang. Robot sampun duwe KTP. Lah niki makane awake dhewe siap-siap Pak, siap-siap. Tapi apa? Tapi kita punya satu keunggulan antara anak-anak kita, orang-orang kita dengan robot, yaitu apa? Robot niku Pak, nggih, robot lek wonten teng ngarepe kiai, enggak iso nunduk-nunduk ngeten mboten saged. Wonten teng kiai sungkem mboten saged. Tapi lek dikengken jelasaken Imriti, dikengken jelasaken Alfiyah, Fathul Muin apal sebab sudah ada programnya. Tapi kalau untuk kaitannya itu ya, kaitannya dengan akhlak ini tidak bisa. Makanya kula menekankan salah satu keunggulan pondok pesantren niki itu selain diajarkan tentang ilmu juga diajarkan tentang yang namanya akhlak. Bahkan menawi wonten teng pesantren niki nggih, pesantren niki kula nitip wonten adik-adik kali mas-mas niki nggih, khususipun yang mengaji di pondok pesantren Darul Uzlah niki. Salah satu qaul ulama dijelaskan sab'ina fi mi'atin annal ilma yunalu bisababi kuwatir robitoh bainat murid wa syaikhihi. 70 dari 100 atau 70% ilmu itu bisa didapatkan dengan cara apa? Dengan cara kuwatir robitoh, kuatnya hubungan antara santri dengan gurunya. Lo kadang ngapunten nggih, ini yang sering kali kita alami sekarang. Bahwa apa? Bahwa kita lebih memuliakan guru-guru yang tidak mengajari kita langsung. Tapi kita lebih memuliakan guru-guru sing awake dhewe ngajine niku oleh teko internet, Pak. Oleh teko internet. Misal ngapunten sakniki takzime jenengan kali guru sing ngajari jenengan maca alif ba ta. Ngajari maca Al-Qur'an. Kali takzime jenengan teng ustadz-ustadz yang biasa kita lihat di HP gitu ya. Itu kira-kira kita lebih kagum ke siapa? HP. Nah, padahal apa? Padahal guru kita langsung nih Pak. Nggih. Guru kita langsung, ini kita justru malah kurang menghargai. Makanya niki nggih, ini merupakan salah satu PR besar bahwa apa? Bahwa untuk saat ini terjadi yang namanya krisis adab. Ya nopo, ini bisa kita tanggulangi dengan memondokkan anak-anak kita di pondok pesantren.
Bahkan menawi cerita-cerita kuatah nggih, cerita-cerita soal takzime sinten murid pada guru. Niki ceritane niki kuatah sangat. Bahkan lek jenengan semerep guru kula niku wonten Yai Kafa nggih. Yai Kafa. Niki ketika sowan ke gurunya dalam hal ini adalah Mbak Yai Dimyati Rois. Niku mboten purun, Pak. Lenggah satu apa namanya? Lenggah satu jejer niki mboten purun. Satu tingkatan enggak mau. Maunya itu ketika ada di bawah. Makanya gak heran kalau dalam salah satu makalah dijelaskan man arodan najah falyashir turoban baina akdami syuyukh. Kalau kalian pengen sukses, maka jadilah debu-debu yang bertebaran ada di telapak kakinya para guru. Lah niki. Lho lek awake dhewe ngapunten nggih ngapunten niki napa malih wonten sakniki sing sampun lulus wis oleh ijazah. Pas ketika wonten Ustadz saking ngeriki, misalnya Mbak Ufi, misalnya Bu Ufi, nyopo jenengan. Ya apa kabar? Oh iya apik saiki, malah ngoten. Nyopone malah koyok nang kancane. Lah niki berarti ya ini, mana wujud adab dan tata krama yang ada. Ini yang pertama. Yang pertama yaitu apa? Yaitu kita bagaimana sekiranya memuliakan terhadap guru. Poin kedua, ada lagi poin kedua, yaitu apa? Kita harus melihat guru dengan pandangan kamal. An-nadhru bi ainil kamal. Itu ya. Kita delok guru niki lek saged empun ningali selaku atas nama pribadi beliau-beliau. Oh biasa wong iku kadang gurune aku kadang yo ngisi bensin, kadang yo nang pom iku yo apa jenenge nang WC sembarang. Akhirnya sampean kurang takzim, Mbak. Kurang napa kurang takzim. Makanya kalau ada dalam salah satu makalah abadun nas fil alim ahluhu wajironuhu. Orang yang paling jauh mendapatkan kemanfaatan dari orang alim niku napa? Niku ahluhu wajironuhu, justru adalah keluarganya dan juga tetangganya. Dan niki pun sampai kados ngeten. Makanya nggih menawi dawuh saking guru kula, ya alhamdulillah niki kula tahadus bin nikmah nggih. Ramadan kemarin niki kula ngaos teng Habib Lutfi bin Yahya. Ngaos teng Habib Lutfi bin Yahya. Beliau itu kalau cerita ngapunten nggih, kalau cerita saking takzimnya ke guru. Beliau itu cerita ketika di hadapan gurunya mau ziarah mawon nggih. Ketika mau ziarah, Yai ngapunten saya izin mau ziarah ke Sunan Gunung Jati. Oh iya wis gak apa-apa. Lah lafadznya ini cuman saya izin mau ziarah. Sama Habib Lutfi dilarang, mangkane awakmu ketika izin nang gurumu ojo sampai ono kata-kata tabarruk. Jangan sampai ada kata-kata tabarruk. Yai kula mau izin ziarah kubur kali tabarruk. Sebab apa? Ini sudah seolah-olah membandingkan antara ulama lain dengan gurunya sendiri. Ini buatan angsal. Bahkan beliau ya, kalau dalam salah satu cerita, beliau ini ketika mau baiat orang yang masih dalam kondisi santri, ini buatan bareng. Tidak mau beliau. Enggak. Aku wedi. Lek misale aku baiat torekoh nang uwong, sik posisine nyantri. Takzime nang mursite, iku ngalah-ngalahi takzime nang gurune. Niku Pak, niki makanya apa ya? Sab'ina fi mi'atin annal ilma yunalu bisababi kuwatir rabithah bainal murid wa syaikhihi. Bahkan luweh kereng malih. Itu ada salah satu makalah min alamati syaqawatil murid. Alamatu syaqawatil murid. Man yu'athiru syaikhahu, man yu'athiru auliya azamanih ala syaikhi. Jadi apa? Jadi salah satu tondo cilokone seorang murid itu apa? Dia lebih mengunggulkan wali yang hidup pada zaman saat itu daripada gurunya. Makanya niki monggo guru niki empun sampai kesupen Pak. Bu. Kula tasih eling. Wonten salah satu alumni kula kebetulan kan alumni Lirboyo.
Salah satu alumni Lirboyo niki moro-moro ngeten, Pak. Sak mantune baiatan wonten teng NTB, baiatan Thariqah. Ada di mana? NTB itu ya. Itu apa? Ketika sudah baiatan di sana, itu langsung ngaku-ngaku. Wah, arwahe guruku iki saiki sik ngeleyang-ngeleyang di langit, nggak iso munggah nang mendhuwur. Lah goro-goro dungone aku akhirnya iso munggah mendhuwur. Lah niki kan santri cap nopo ngeten niki. Niki jenenge suul adab. Padahal apa? Padahal tidak boleh. Ulama sepakat nggak boleh membandingkan antara guru yang satu dengan guru yang lain. Likulli syai'in maziyatun. Setiap sesuatu pasti punya keunggulan sendiri. Kalau dalam istilah kitabnya itu apa? Qad tajidu fin nahri ma la tajidu fil bahri. Terkadang engkau menemukan sesuatu yang mana sesuatu ini mboten kita temukan di laut, tapi kita menemukan itu di sungai. Niku, Pak. Lagi makanya setiap orang itu pasti punya keunggulannya tersendiri. Dan niki makanya salah satu hal yang perlu ditekankan oleh jenengan semua selaku lulusan, mungkin sekarang lulusan dari madrasah yang ada di Pondok Darul Uzlah ini, bagaimana sekiranya hubungan dengan kiai, hubungan dengan guru niki masih tetap, Pak. Itu yang pertama. Yang kedua, ingkang kaping kalih niki nopo? Kaping kalih niki kita pasrah dengan kebijakan dari seorang guru. Kita pasrah menawi wonten teng berbagai keterangan ya, bahwa hubungan antara murid dengan guru itu kal mayyit tahta yadil ghusil. Hubungannya murid karo guru itu koyok mayyit tahta yadil ghusil, koyok jenazah di hadapan orang yang memandikan. Wes gak usah gerak nopo-nopo mayyit niki. Kan nggih. Jenengan misalnya diatur kali gurune, ya sampean sak marine madrasah kene tolong nerusno nang pondok iku, kali gitu. Monggo bismillah Pak, manut Pak. Bismillah manut. Sebab nopo? Kalau jenengan kok masih ngengkel. Wah, tapi dek pondok iku fasilitasnya enggak enak. Dek pondok iku enggak iso metu. Berarti padane posisine jenengan iki padane koyok mayit pas wayahe didusi moro-moro mayite obah-obah niku. Nggih. Moro-moro mayite obah-obah. Kira-kira keweden mboten sing ngedusi niki? Keweden, Pak. Dalam perumpamaan yang lain dijelaskan kalau orang yang apa namanya? Ada dalam kondisi irsyad, butuh petunjuk. Ada dalam kondisi butuh petunjuk. Niku nopo? Ini layaknya orang yang kal marid tahta yadi tabib, sebagaimana orang yang sakit ketika di hadapan dokter. Ya nopo yo manut intine. Intine nopo? Intine manut. Lah niki nggih mangkane mboten heran, Pak. Mboten heran ketika ulama zaman biyen niku nggih, ulama zaman biyen niki lek kadung gurune pun ngongkon koyok ngeten. Itu ya, gurunya sudah berkata A, wis tidak ada pertimbangan apapun, saya akan manut kalau ini adalah keputusan yang terbaik bagi saya. Sejatine niku abot. Sebab apa? Kita tidak tahu rencana Allah itu bagaimana. Kita tidak tahu takdir kita itu nantinya akan kemana. Yang harus kita yakini bahwa laisa fil imkan abda'u mimakan. Teng alam niki mboten wonten. Tidak ada di alam ini suatu kepastian takdir yang lebih baik daripada apa yang kita rasakan sekarang. Walaupun ketokane niku susah, ketokane niki nelongso ngoten nggih. Ya opo takdir saiki luwih enak Ustaz. Wong apa? Wong sekarang saya dalam kondisi uang saya lagi pas-pasan. Saya terus dikasih penyakit seperti ini. Niki ya nopo kita memahaminya bagaimana? Bagaimana sekiranya kita mensyukuri kalau sekarang itu merupakan keputusan yang terbaik. Dan ini dalam hal ini ada cerita. Wonten cerita ngeten. Wonten salah satu nabi di zaman Bani Israil siyen niku nggih. Nabi di zaman Bani Israil. Niki nopo? Nabi niki topo teng gunung.
topo teng gunung, pas ketika topo teng gunung niki melihat keadaan sungai. Di sana itu ada sungai. Sungai ini biasanya dikunjungi oleh orang-orang. Akhirnya apa? Akhirnya pas ketika topo niku ngadep di sungai, tiba-tiba ada orang dengan menunggang kuda. Lah pas ketika orang penunggang kuda ini dia mau mengambil air, raup dan lain sebagainya, naruh uang 1.000 dinar. Emas 1.000 dinar. Mungkin saiki 1 miliar mungkin. Mungkin sekarang 1 mil itu dideleh dalam suatu kantong. Pun ketika kayak gitu akhirnya orang yang penunggang kuda ini ngalih dengan 1 kantong 1.000 dinar yang masih ketinggalan. Lalu apa? Lalu tiba-tiba datang orang wong ini sik enom, masih muda, ketinggalan koyo arek nambeng. Pas ketika mau ngambil air kok ketahuan kalau ada kantong 1.000 dinar, langsung diambil, langsung lari. Langsung apa? Langsung lari. Setelah itu datang lagi orang tua. Tiangnya sampun sepuh, tukang goleki napa? Goleki kayu bakar, Pak. Pas ketika goleki kayu bakar ini napa? Diangkat, ditaruh dulu di tempat sekitar sungai itu ya. Mau raup, tiba-tiba yang penunggang kuda yang ketinggalan 1.000 dinar ini balik, Pak. Ketinggalan 1.000 dinar ini balik. Pak, coba mana sekarang? Uang tadi 1 kantong, saya tadi ketinggalan 1 kantong isinya 1.000 dinar, isinya 1 miliar di sini. Mana? Tolong kembalikan, kalau enggak kamu saya bunuh kamu. Akhirnya pun disiksa niku. Bapak-bapak sing tukang penunggang sing wis sepuh pun lemas ngoten nggih. Rezekine cuman oleh teko kayu niku nggih. Tukang golek kayu niki napa niku dipaksa. Mana, Pak? Kembalikan ke saya uang 1.000 dinar itu. Kalau tidak sampean saya bunuh. Pun loh, saya enggak tahu saya, Mas. Saya baru saja ke sini. Enggak. Sampean ini wajah-wajah penipu. Coba kembalikan, kalau enggak sampean saya bunuh. Akhirnya pas ketika itu sama pemuda itu langsung dibunuh. Goro-goro mangkel kelangan duit 1 miliar. Misalnya jenengan ngapunten ojo 1 miliar, jenengan kelangan duit 1 juta, ngeluh napa mboten kira-kira, Pak? Ngeluh napa mboten? Ngeluh nggih. Makanya ibu-ibu niki hitungane pinter. Pintere napa? Biasane lek kadung mbah kelambine bojone ngoten nggih. Kelambine bojone kok nemu duit 100.000, Bu. Kira-kira jenengan bakal ngomong teng bapake, Pak, iki Pak kesengsal duit 100.000 napa sampean sak dhewe kira-kira, Bu? Bisa dhewe. Ah niku berarti niki contoh ibu-ibu cerdas niki berarti. Lah niki wau napa, Pak? Dalam kondisi semacam itu ya. Dalam kondisi semacam niku. Niku napa? Akhirnya Nabi yang sing topo teng dhuwur niku komplain teng Gusti Allah. Ya Allah, ya napa maksudnya takdir kodok-kodare jenengan niki ya napa? Wis cetha ada orang yang ngambil masih muda, wajahnya kayak wajah-wajah orang nakal, tapi kok jenengan biarkan selamat. Sedangkan orang yang sudah tua, dia tidak punya apa-apa, gitu ya. Dia tidak punya apa-apa, kenapa kok malah jenengan biarkan dia disiksa sampai terbunuh? Niki ketinggalannya adil napa mboten Gusti Allah dalam kondisi kayak gini? Adil napa mboten, Pak? Nah niki kalau sepintas nggak adil. Kadang awake dhewe ketika ngoten delok takdir, ya Allah panen iki gagal maneng panen iki. Ya Allah aku dagangan enggak payu-payu misalnya lho. Cara sing enom-enom ya Allah arek kae kok wis dirabi wong misalnya lho. Niki kadang nopo kadang mangkel, tapi kita harus yakin kalau apa itu merupakan takdir yang terbaik. Ternyata apa? Kali Allah digegeri Nabi niku, wis sampean niku enggak usah melok-melok urusane aku. Jenenge urusane pangeran, urusan kodok kodar, itu urusannya aku, sampean nggak perlu ngerti. Boten ya Allah, kula tetep pengen semerap kebijaksanaan jenengan dalam satu peristiwa ini itu bagaimana ya Allah. Akhirnya gipun, ketika kayak gitu, Allah menjelaskan. Jadi ngene loh ceritanya ngene. Jadi apa jadi? Sejatine wong sing numpak kuda mau, iku pernah nyolong duweke bapake wong tuwane arek enom sing njupuk duwek 1.000 dinar. Oh bingung nggih, bapake wong tuwane arek enom bingung nggih. Niku lho, Pak. Dadi sing numpak kuda iku pernah nyolong duweke bapake arek enom sing njupuk 1.000 dinar mau. Ngoten lho nggih. Cek angel sing memahami koyo ngeten enaknya. Ya kan?
Makanya awake dhewe niki enggak oleh kakean omong, Pak. Soalnya apa? Soalnya wong kakean omong dalam sebagian kitab dijelaskan lek uteke niku cepet biasanya. Makanya ibu-ibu niki nggih sing kata omong niki biasanya menunjukkan kalau uteke cepet. Sebab apa? Al-alaqah bainal lisan wal akal, alaqah aksiyah. Hubungan di antara lisan dengan otak itu hubungan terbalik. Ketika otaknya kecil, maka lisannya besar. Lek uteke cilik lisane gede, berarti ngomong ngene lho kene niku. Tapi nopo? Tapi lek uteke niku gede dalam arti cerdas, biasanya ngomongnya titik. Nah, ngoten ya. Jadi makanya sampean ibu-ibu nggih, mungkin lek pun teng griya dijak omong kali bapake ya meneng mawon. Enggak usah jawab. Anu Pak ben dudono lek otake aku otak cerdas. Ah, misalnya ngoten ya. Itu tadi apa? Kantong yang diambil itu hakikatnya harta warisannya bapake wong sing ngambil. Akhirnya nopo? Akhirnya Gusti Allah pengen balik no hak warisan yang semestinya dimiliki oleh anak muda itu. Ngoten nggih. Cuman niki mboten kena dikiasno, Pak. Mboten kena dikiasno pas jenengan ndek dalan moro-moro nemu dhuwit, wah, dhuwit 1 juta iki. Wah, ketokane iki dhuwit warisane bapakku mbiyen dibalekno karo pangeran, mboten nggih. Mboten, sebab al-hikayah la tuqos. Cerita itu tidak bisa disamaratakan. Lho terus wong tuwek sing dipateni niku ya nopo? Ternyata orang tua yang dibunuh oleh siapa tadi? Penunggang kuda. Dulu ketika masa mudanya dia telah membunuh bapake wong sing numpak kuda. Akhirnya nopo? Akhirnya ya jenenge itu kisos ya, kisos. Jadi yang kelihatannya loh ya, secara apa yang terlihat oleh mata itu adalah keputusan yang sangat buruk dari Allah. Ternyata itu ada hikmahnya tersendiri. Sebab nopo pangeran niki pun ngatur, Pak, jenengan niki mangke bakale jodohe sinten, anake pira, dilairno nang ndi, ngoten lho nggih. Rezekine sepiro niki pun diatur. Sampun apa sampun diatur, makanya mboten ngengkel-ngengkel ngoten nggih. Kan kadang jenengan ngengkel-ngengkel dagangannya gak payu-payu. Niki kadang ya itu ada wujud ingkar kita kepada kodok dan qadar. Naudzubillahi min dzalik. Lah mangkane sak niki monggo napa monggo ketika seorang guru kok menunjukkan bahwa sebaiknya anaknya jenengan itu diarahkan ke sini, niki pun manut mawon, pun. Manut mawon. Kula wani ngomong koyok ngeten soalnya kula pun ngamalno pian, Pak. Kula niku sampun apa sampun ngamalno. Niki terus terang tahatus bin nikmah ya, tahatus bin nikmah. Dulu niku kula cek pengen ya, Pak. Dulu niku kula jenenge arek enom nggih, arek enom kan kepengene macem-macem. Kula dulu mondok di Lirboyo, tapi kula niku kepengen kuliah utawa meguru teng Mesir utawa Maroko, Pak. Kepengen apa? Kepengen keluar negeri. Cuman kepengene kula niku nggih jeneng kepengene arek enom. Kula kan seneng bal-balan nggih. Seneng bal-balan. Sekiranya Maroko karo Spanyol iki cedhek. Dadi lek Madrid bal-balan iki aku iso ndelok. Wonten. Lah tapi apa? Tapi ketika guru saya bilang, "Ebit, anu ya, sampean ngabdi nang Lirboyo ae." Oh nggih. Gitu loh. Meskipun enggih niki sik ono gerundele to, Pak. Ya kan? Enggih niki tapi kadang ngopo tetep wonten gerundele. Ketika tahun kedua wah iki saya coba lah. Kalau di luar negeri gak boleh, lek dawe Kiai kula mbiyen niku pirang-pirang alumni Pondok Jawa iku luweh manfaat ilmune ketimbang alumni Pondok Jaba. Alumni Yaman, alumni Mesir dan lain sebagainya. Lek kula ngibarataken nggih, Pak. Ilmu teng Jawa niki kali ilmu teng luar negeri iku padane koyo ngeten. Padane koyo jenengan bangun omah nggih, pondasi, bangun bangunan, gentenge dan lain sebagainya. Ini apa? Jenengan dapatkan ilmu itu di Jawa. Sedangkan apa? Sedangkan jenengan ketika lulusan Yaman, lulusan Mesir dan lain sebagainya. Niki ibaratnya nopo? Ibaratnya ngoten, omah niki wis dadi saking ben ketok gaya dipasangi AC. Nah, ngoten lho. Dipasangi AC, dicat apik, dikei marmer. Niki padane koyo ngoten. Tapi apa? Tapi fondasi ilmunya tetap kita dapatkan di
Jawa. Makanya ojo coba-coba niru nggih. Nggih mboten napa-napa niru monggo. Tapi bagaimana sekiranya itu sesuai dengan manhaj dan pedoman guru kita. Kulo sekali guru kulo niku pun sanjang koyok ngoten, meskipun abot niku kulo terima, Pak. Kulo terima. Bahkan kalau boleh tahadus bin nikmah ya, ternyata banyak sekali hikmahnya. Hikmah dibalik manut perintah guru niki akeh banget. Kuat sangat, estu kata sangat. Jadi makanya sebab boten saged, Pak. Kadang kita itu tampak jelas ya. Soalnya sakniki niki tiang zaman sakniki, lek tiang zaman biyen mondok iku krana pengen mondokno nang kiai. Itu nggih. Tiang zaman biyen niki, aku pengen anu lah mondok nang Ploso soalnya ono Yai Jazuli. Aku pengen mondok nang Lirboyo soalnya ono Yai Mahrus Ali. Lu sakniki niki mboten kadang ya. Kadang apa? Kadang sekarang kita itu mondokno arek iki uduk krono delok kiyaine tapi krono delok bangunane kadang. Bangunane pondok iku gede-gede api-api. Aku tak mondok nang kono ae. Kadang karena melihat lembagane. Iku anu ya apa jenenge? SMP-ne maju nang kono, SMA-ne maju nang kono. Aku tak sekolah di SMP SMA iku lah sekaligus mondok. Lah ini kan ada pergeseran. Kalau zaman dulu ini karena ada mondok no pengen nang kiai, sekarang sudah bergeser menjadi pindah ke bangunan, pindah ke yayasan. Dan ini makanya nggih Pak, alangkah baiknya kalau sebelum kita melangkah untuk memondokkan anak, kita terlebih dahulu tahu terhadap profil kiai pengasuh dari pondok pesantren yang akan kita pondokkan anak-anak kita. Sebab nopo Pak, kalau versi kiai saya, hukume mondokno arek zaman sakniki niku pun wajib. Ngapunten nggih tanpa menafikan yang sekolah di luar. Nggih monggo sekolah di luar, tapi kalau untuk zaman sekarang, kalau dawuh kiai kula nggih, hukume mondok niki koyok pun wajib. Sebab nopo nggih, selain terhindar dari berbagai macam hal-hal yang tidak kita inginkan, di pondok ini juga biasanya mendapatkan didikan ilmu yang baik dan sanad yang jelas. Terutama niku nggih sanad yang jelas. Kula niku nate Pak, nate tiang lek sanate mboten jelas niki ngeten nggih. Kula alhamdulillah kebetulan akhir-akhir niki aktif teng media sosial gitu ya. Aktif di Instagram. Kalau boleh tahadus bin nikmah, cara teng Jember niki ngapunten nggih, cara teng Jember niki pengikute kula kali pengikute Pak Bupati niku sik akeh pengikute kula, Pak. Ya kan. Kula kalah niku cuman siji, kalah itu kali iku bapake artis, bapake Tiara iku. Bapake Tiara kalah kula lek kali niku. Lek kali bapake Tiara niku kalah. Lah niku napa niku kula pernah ditangleti, Pak. Kali napa kali salah satu orang. Gus, derek tanglet. Ngapunten Gus, saya sekarang menyesal Gus. Saya ini selama bertahun-tahun saya puasa, tapi sahur saya itu ketika setelah selesainya sahur saya itu ketika azan subuh itu sudah selesai. Jadi ketika masih azan subuh Allah Akbar niku sik ngombe sik mangan niku Pak. Tasik ngombe tasik mangan. Sebab apa? Dia belajar dari salah satu ustadz di YouTube kalau katanya hukum sahur ketika masih azan itu tidak apa. Bener napa mboten ngeten, Bu? Bener napa mboten? Salah. Lah terus pripun? Sudah bertahun-tahun belajar kalau katanya itu sahur itu nyampe selesai azan subuh itu enggak apa-apa. Si azan kok sik ngombe-ngombe rokokan niki mboten napa. Lho niki kan ajaran yang tidak benar. Ini bukti ketika kita belajar cuman ngandelno sanate iku Mbah Google. Boleh ditahu lo sanatmu nang ndi? Lek sanate arek pondok kan jelas. Sanate kiai-kiai sing awake dhewe meguru kan jelas, nyampe nang Kanjeng Nabi. Lo sanatku ya jelas pisan. Lo ya opo? Yo aku Mbah Google langsung Kanjeng Nabi Muhammad. Wonten misale lho. Lah niki ini merupakan salah satu gejala bagaimana kita mengambil ilmu itu kalau bukan pada ahlinya, yang ada ilmu yang kita dapatkan itu kurang sempurna.
Mboten usah ado-ado, Pak, mboten usah ado-ado. Nggih. Jenengan ketika wonten gambar niku lho nggih, ketika wonten gambar antara jenengan gambar niku hasilnya moto dhewe nggih, kalih hasilnya screenshot ya. Hasilnya screenshot ini kan pun beda. Iya kan nggih? Maka apa? Maka kalau memang itu sudah bukan ahlinya, lek memang udah ahline ojo coba. Makanya niki terakhir kula menyampaikan monggo yugo-yugo kula kali jenengan niki tetap dipertahankan untuk ngaji di pondok pesantren. Sebab apa? Sebab selain mendapatkan ilmu, mendapatkan berbagai macam pengetahuan, juga mendapatkan ajaran tata krama, ajaran adab yang sangat ketat dari para guru dan para kiai. Mungkin niku mawon nggih saking kula menawi wonten lepat nedhi pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tausiah oleh Kiai Agus Ali Zainal Abidin dari Pondok Pesantren Putri An-Nuriyah Kaliwining sekaligus anggota MUI wilayah. Semoga kita semua dapat mengambil manfaat yang sebesar-besarnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, sampailah kita pada penghujung acara, yakni penutup dan doa, yang dalam hal ini akan dipimpin oleh Kiai Haji Dawam Wahid. Sebelum itu, saya sebagai Muqasimatul Auqat mohon maaf apabila ada salah kata mulai awal hingga akhir. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Kiai Haji Dawam Wahid, waktu lan tempat kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kita doa, kula nyuwun bantuan bacaan suratul Fatihah. Kita adehaken dumateng Agus Baduk rayine Gus Kotun putrane Yai Hamid niki wau nembe dipun pundhut kalian Allah Gus Baduk. Insyaallah pemakaman besok jam 7. Mugi-mugi almarhum ingkang kondur khususnya dumateng Gus Baduk, umum dumateng keluarga kita sedaya pikantuk titel husnul khatimah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhikal karim wa li sultanik. Allahumma ja'alna min ibadika sholihin, wa ja'alna minat tawwabin, wa ja'alna minal khafidin, wa ja'alna minar rasikhin, wa ja'alna raziqin, wa ja'alna minal ulama'ul amilin, wa ja'alna saburan syakura.
Allahumma nas'alukal huda fisikha wal afiyah. Allahumma ya Allah, bismillah, Rabbi Allah, hasbi Allah, tawakkaltu ala Allah, wa tasamtu billah, fawadu ila masya Allah, la khawla wa la quwwata illa billah. Allahumma ya Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.